Cén fá a bhfuil P an leapacha san neolra nuair is B atá an leabbaí an bhar bhuatha. Morgan muidir a tean réalaigh tá an litrú seo againn, ach ba bhainnig CPT ina GBD idir dhá rhoda sa tean réalaigh agus is B a bhíú sa chaint an seo. Nes litrithe amach leis an uama mósú léthe agus le sna litrithe breise chur ar fháil ní mar seo scríú sa tean réalaigh ach dúireach ar bhaile na léirú an seo inis. Seán Jeru a bhíú ar an ever olra agus ar a dhéanaideach sa tean réalaigh agus dag sin fuam B agus TH in aice cheala. Fuam gon glór a bhí sa TH agus mar sin dá bhainse an glór den B dag sin P againn. Cé go bhfuil Jeru níos fuide ar an olra sa lá tá nniuhan. Tá loraig na litrithe seo na scríbtar níos mó ar litrú an léaniu.